Hasteo kwbangkuk siklarok kephek manwi bai kubulwi langma cholai tongo, hamya lamao tonglai tongo. O kephek manwi bai hakchal tongna bagwi Tipra Mothani rwng swrwngnai Tipra Motha TISF tei Bubagra Pradyut Kishore Debbarmani saktharmung bai 4th July sarikni dam 4 jorao Rabindra Shatabarshiki o songchajakna thangwi tongo kaisa kephek bai chalwi tongnani bagwi drugs awareness program tei o pandao narwai wngwi phaiwi manjak phainai Arunachal Pradesh ni rwchapkwrwng Ritu Riba. Choya karwi naitongdi Tiprasa Times Now. Hello everyone, this is Ritu Riba here and मैं आ रहा हूँ अगरतला आपके शहर on 4th July, on the occasion of drug awareness program, जो कि रविंद्र भवन हॉल में होगा। एंड या मैं thank you बोलना चाहूँगा त्रिपुरा के महाराजा प्रद्योत माणिक्य जी को for inviting me over there. तो या, see you guys.